El pacto de los duendes del hueco oscuro. Había una vez una aldea pequeña rodeada por un bosque húmedo y antiguo, y todos en ese lugar repetían en voz baja que en lo más profundo vivían duendes que no se parecían a los de los cuentos alegres, sino a seres retorcidos que odiaban la luz y amaban acechar a los desprevenidos. Yo crecí escuchando esas historias y siempre pensé que eran exageraciones para asustar a los niños, pero una noche de viento helado decidí comprobarlo por mi cuenta. Caminé entre los árboles sin linterna, porque decían que a los duendes no les gustaba la claridad, y el aire olía a tierra mojada y a hojas podridas. Sentí ruidos diminutos, como pasos livianos que se movían a mi alrededor, y una risa pequeña y burlona se deslizó entre las sombras. Creí que era mi imaginación, pero no. Algo estaba ahí, algo me observaba. Pronuncié en voz alta que no tenía miedo, y fue entonces cuando escuché un susurro áspero detrás de mi oreja, una voz diminuta que dijo que había cometido un error al entrar sin permiso. Sentí un escalofrío profundo recorriendo mi espalda. Quise correr, pero mis pies se hundieron en el barro, como si el suelo mismo quisiera atraparme. Entre las raíces retorcidas vi rostros mínimos, con ojos brillantes y sonrisas torcidas, duendes que se movían con saltos rápidos, casi invisibles, y que murmuraban palabras antiguas, incomprensibles, como un canto maldito que perforaba mi mente. Uno de ellos se acercó más que los demás, y su piel era gris, arrugada. Su boca se abría demasiado, y dejó escapar un aliento frío que olía a humedad y a cosas encerradas durante mucho tiempo. Me dijo que el bosque tenía un precio, que todo el que entraba debía ofrecer algo a cambio, y que yo no llevaba nada excepto mis recuerdos y mis miedos. Sentí que mis pensamientos se nublaban, como si alguien estuviera hurgando dentro de mi cabeza, revisando mis sueños, mis culpas, mis vergüenzas más profundas. Los duendes reían mientras sus manos diminutas tiraban de mis mangas y de mis cabellos, y sus uñas finas arañaban mi piel con una dulzura cruel, como si disfrutaran prolongar el terror. Intenté rezar, intenté gritar, pero mi voz salió quebrada, atrapada en mi garganta, y en lugar de un grito salió un gemido débil que ellos celebraron con risitas agudas. El duende gris me propuso un pacto. Dijo que me dejarían salir si prometía llevar su presencia conmigo, si aceptaba que nunca volvería a estar solo, aunque creyera estarlo. Aterrorizado, dije que sí, sin pensar, solo deseando escapar. Ellos guardaron silencio de golpe, y ese silencio fue peor que cualquiera de sus risas, porque sentí como algo frío se deslizaba desde mi nuca hacia el interior de mi pecho, como una sombra adherida a mi alma. El barro liberó mis pies, los árboles se abrieron, y el camino de regreso apareció frente a mí como si el bosque se hubiera cansado de jugar. Corrí hasta mi casa sin mirar atrás, con el corazón golpeando como un tambor enfermo.
Creí que todo había terminado, pero esa noche, mientras intentaba dormir, escuché la misma risa diminuta junto a mi cama. No había nadie, no había huellas, pero sentí dedos fríos rozando mi hombro y una voz bajita susurró que el pacto seguía vivo. Desde entonces, cada vez que apago la luz, oigo pasos pequeños alrededor de mi habitación y sé que los duendes del hueco oscuro no viven solo en el bosque. Ahora viven conmigo, esperando el momento adecuado para reclamar lo que aún no me dijeron que debo pagar. Y cada noche, cuando el silencio se vuelve demasiado profundo, siento que esa deuda late dentro de mí como un recordatorio eterno de que jamás debí entrar en su territorio. Y esta noche, mientras escribo estas palabras, con las manos temblando, escucho cómo arrastran algo debajo de mi cama, como si prepararan un altar diminuto, hecho de recuerdos rotos y murmullos antiguos. Siento su respiración pegada a mi cuello, siento su presencia aferrada a mi sombra y comprendo al fin que el pacto no fue un permiso para vivir, fue una condena para pertenecerles. El aire se vuelve espeso, el cuarto se oscurece, aunque la lámpara siga encendida, y los duendes susurran mi nombre con una dulzura cruel, como si quisieran acariciarme antes de romperme por dentro. Entiendo que no buscan mi cuerpo, buscan algo más profundo, algo que late todavía y que quieren arrancar con paciencia. Y cuando cierro los ojos, los escucho trepar por las paredes, los escucho entrar en mis pensamientos, y sé que el final se acerca con un silencio afilado que corta el alma. Porque el pacto se cumple esta noche, porque la deuda por fin será cobrada, y mientras la risa diminuta se transforma en un coro oscuro y helado, comprendo demasiado tarde que nunca escapé del bosque. El bosque entró conmigo y los duendes se quedaron para siempre. Y ahora, en esta oscuridad que respira, siento cómo se abren sus sonrisas interminables. Y sé que lo que van a reclamar es mi última chispa de vida. El susurro verde de los duendes del granero abandonado. Dicen los viejos del pueblo que los duendes no viven solo en los bosques profundos, sino también en los rincones olvidados, donde la madera cruje y el polvo guarda secretos. Y yo nunca creí esas advertencias hasta que heredé el viejo granero de mi abuelo, una construcción oscura que siempre parecía observarme con un silencio incómodo. La primera noche que dormí allí, escuché un murmullo leve, como un suspiro diminuto que reptaba entre las vigas, y pensé que era el viento, pero el viento no pronuncia mi nombre con voz burlona, ni deja caer semillas secas desde el techo, como si pequeñas manos jugaran conmigo en la penumbra. Encendí una vela y la llama titiló de una forma extraña, no por corriente de aire,
sino como si algo respirara muy cerca, tan cerca que pude sentir un aroma húmedo, terroso, mezclado con una risa débil que se escondía detrás de cada sombra. Entonces los vi, no de golpe sino de a poco, como siluetas bajas, encorvadas, con ojos brillantes que parecían hundirse en la madera misma, duendes que se movían con saltos breves y silenciosos, mientras arrastraban cadenas invisibles de resentimiento y antiguos rencores contra los humanos que habían olvidado su lengua secreta. Ellos no hablaron al principio, solo giraban alrededor de mis pies, rozando mis tobillos con uñas finas, como agujas frías que jugaban a desgarrar el miedo sin romperlo del todo. Y yo intenté ignorarlos, intenté decir que no existían, pero cuanto más negaba su presencia, más fuerte se volvía ese murmullo verde, ese canto áspero que latía dentro de mis huesos, como si mi cuerpo entero fuera un instrumento que ellos aprendían a tocar. Una voz más grave emergió desde la esquina más oscura del granero y dijo que ese lugar no me pertenecía, que había sido ofrecido hacía mucho tiempo a criaturas pequeñas y astutas que custodiaban las cosas que nadie quería recordar, y que si yo deseaba quedarme, debía entregar algo que tuviera valor más allá de la carne. Sentí como mis recuerdos se aflojaban, como si manos diminutas tiraran de ellos uno a uno, arrancando momentos de mi infancia, risas antiguas, aromas perdidos, hasta dejarme vacío, temblando, sostenido apenas por un hilo de identidad que ellos parecían disfrutar a punto de romper. Pedí piedad, supliqué con la voz quebrada, y ellos rieron con un eco punzante que atravesó mis oídos como vidrio fino. Dijeron que los humanos siempre piden piedad cuando ya es demasiado tarde. El granero comenzó a cerrarse sobre mí. Las paredes parecían respirar y las vigas se curvaban como costillas gigantes que me atrapaban. Entonces hicieron su oferta final. Susurraron que podía marcharme si aceptaba ser su puente con el mundo exterior, si permitía que su risa viajara conmigo, escondida en mi sombra, para encontrar nuevos lugares donde extender su dominio diminuto y oscuro. Aterrorizado acepté, y en ese instante algo frío se deslizó dentro de mi pecho, un hilo de verde antiguo que se ató a mi corazón con un nudo invisible. La puerta se abrió sola, el aire volvió a moverse y el granero quedó atrás como un animal dormido que finge calma. Creí que había escapado, pero esa misma noche, mientras intentaba descansar, escuché el crujido suave de madera bajo mi cama, el mismo murmullo, la misma risa diminuta que ahora no necesitaba paredes para existir. Comprendí que los duendes no quedaron allí. Comprendí que el trato no me liberó. Me convirtió en su casa, en su escondite, silencioso, en su territorio ambulante. Desde entonces, cada vez que cierro los ojos, siento pequeñas manos trepar por mis costillas. Siento voces antiguas que me prometen que el final aún no llega, que solo están esperando el momento perfecto para abrirse paso por completo. Y cuando la oscuridad se vuelve espesa y el silencio respira conmigo,
Sé que los duendes del granero abandonado siguen acechando dentro de mí, afilando sus sonrisas, preparando ese instante inevitable en el que reclamarán todo lo que todavía late, todo lo que aún me queda. Y cuando ese instante llegue, no habrá luz ni plegaria que pueda salvarme de su risa eterna. La sonrisa torcida de los duendes del pozo antiguo. Siempre escuché que en el patio viejo de la casa de mi bisabuela había un pozo sellado con una tapa de hierro oxidado, y que nadie debía acercarse cuando caía la noche, porque los duendes que vivían en el fondo despertaban y subían en silencio para buscar compañía. Pensé que eran supersticiones de familia, historias repetidas para mantener a los niños lejos del peligro, pero una tarde nublada, movido por la curiosidad y por una soberbia que ahora duele recordar, empujé la tapa lentamente y sentí un aire frío salir desde el interior como un suspiro antiguo, lleno de humedad, tierra y algo más, algo vivo. No vi nada al principio, solo oscuridad, una oscuridad tan profunda que parecía absorber la luz del atardecer. Pero escuché un golpeteo suave, como dedos diminutos raspando las piedras, y un murmullo juguetón que repetía mi nombre con una dulzura burlona que me heló la sangre. Quise cerrar el pozo, pero mis manos temblaban, y entonces una risita aguda brotó desde abajo, seguida por el sonido de pequeñas pisadas escalando el interior, como si seres invisibles ascendieran con paciencia, saboreando cada segundo del miedo que me envolvía. De pronto los vi, asomando sus cabezas retorcidas entre las sombras, duendes de piel verdosa y gris, con ojos brillantes como carbones húmedos y bocas demasiado largas que dibujaban sonrisas torcidas llenas de malicia y hambre antigua. Se movían con saltos cortos, casi silenciosos, y sus manos diminutas rozaban mis tobillos con uñas frías que parecían agujas de hielo clavándose con suavidad. Susurraban palabras que no comprendía, un idioma áspero que vibraba en mis huesos, y sentí que mi corazón latía desacompasado, como si algo desde dentro intentara escapar. Uno de ellos, más alto que los otros, se acercó despacio y dijo que había despertado a los guardianes del fondo, que nadie abre un umbral sin pagar el precio de aquello que duerme del otro lado. Intenté disculparme, prometer que nunca volvería a tocar el pozo, pero ellos rieron con un eco cruel que parecía multiplicarse en el aire, como si 100 voces diminutas repitieran mi desesperación para saborearla mejor. Entonces comenzaron a rodearme, arrastrando pequeños objetos antiguos que habían robado a lo largo del tiempo, medallas oxidadas, cintas gastadas, trozos de recuerdos ajenos convertidos en ofrendas deformes. Dijeron que necesitaban algo mío, algo que no pudiera recuperarse jamás, y sentí que una fuerza invisible se deslizaba hacia mi pecho, rebuscando entre mis recuerdos, arrancando momentos felices,
rostros queridos, aromas de infancia, hasta dejarme vacío, hueco, temblando como una sombra sostenida apenas por la culpa y el miedo. El aire del patio se volvió espeso, el cielo pareció hundirse sobre mí, y escuché al duende principal decir que no debía temer, que ellos no me quitarían el cuerpo, sino algo más útil, algo que podrían llevarse consigo allí donde fueran. Acepté sin entender, arrastrado por el terror, y en ese instante una sensación fría se instaló detrás de mis ojos, como si una presencia diminuta se acurrucara dentro de mi mente. Los duendes retrocedieron satisfechos. Bajaron al pozo con risas largas y suaves, y la tapa se cerró sola con un crujido final que sonó como un suspiro de despedida. Creí que todo había terminado, pero esa noche, mientras intentaba dormir, escuché el mismo murmullo a un costado de mi cama, el mismo roce de uñas diminutas sobre la madera, y comprendí que el pozo ya no los contenía. Ahora vivían en mí, usando mi sombra como refugio, mis pensamientos como pasillo secreto, mis silencios como cueva oscura, donde podían multiplicar su risa sin ser vistos. Desde entonces, cada vez que miro mi reflejo, siento una sonrisa que no me pertenece queriendo brotar en mis labios. Una sonrisa torcida, afilada, hambrienta, que susurra promesas antiguas y me invita a abrir nuevas puertas, nuevos pozos, nuevos umbrales para ellos. Y sé que el día que esa sonrisa termine de adueñarse de mi rostro, los duendes del pozo antiguo no necesitarán subir nunca más, porque yo mismo me habré convertido en su camino hacia el mundo, su puente vivo, su risa eterna escondida detrás de mi voz, esperando el momento perfecto para arrastrar a otro curioso hacia la misma oscuridad que ya late dentro de mí.